Od jutra lekarze i pielęgniarki mają wracać do normalnych. Szef wchodzącego w skład KOROZ-u Związku Zawodowego Lekarzy Krzysztof Bukiel podkreśla, że związkowców przekonały ochrony zdrowia, gdyby okazały się one za małe, jak na przykład tworzenie zrzeszenia lekarzy kas chorych, ustalenie procedur medycznych i pewnych norm zatrudnienia, co będzie stanowiło barierę przed nieuzasadnionym takim samowolnym zwalnianiem pracowników ochrony zdrowia. Przedstawiciele stron konfliktu w Kosowie zgodzili się wziąć udział w nowej konferencji, która rozpocznie się 15 marca również we Francji. Poinformowała o tym grupa kontaktowa do spraw byłej Jugosławii. Przedstawiciele grupy zaznaczyli, że w Rambuje osiągnięto już ramowe porozumienie polityczne, które ma stanowić które przez 3 lata nadzorowałyby przestrzeganie pokoju w Kosowie. Albańczycy z Kosowa chcą, by referendum wcale O, idzie nasza. No patrzcie, tutaj Anita. Świetnie, no ładnie widać. Teraz objedź niżej, bo nie widać go. Ten obraz. O, teraz. Bardzo ładnie łapie. fajnie. No, świetnie. W dniach opadów śniegu teraz jest ciepło i masy śniegu zaczynają topnieć. W Niemczech Ren zalał już część obrzeży miast. Tylko staraj się trzymać, tak wiesz, coś konkretnego, na jakieś światła, nie? No. Zobaczymy później. Kurwa, spierdalaj facet od mnie. Odjazd, nie? No, Kurwa, jak telewizor. no. To jest 4-calowy telewizor, widzę. Tylko, że mały zoom, żeby mieć, wiesz? Stosunkowo. Może tak być? Może być. Mały zoom, bo wtedy, wiesz, duży zoom nie ma sensu. No. Bo jest za ciemno. Maksymalnie ściągnij do lewej strony zoom. Ale mamy teraz zabawkę, nie? No. Na pasach? O, widzę, że tam są takie światła, widzisz, na górze, możesz na to wcelować, wiesz? No mam. Przy zoom. Bo ja to już, kurwa, sprawdzałem. To chwyta wszystko. Już faceta mamy nagranego. O, teraz widzisz te światła, nie? Zajebiście. Kurwa, taki monitor, że ja cię pierdolę, daj Nie? spokój. Daj ty spokój. O, nagrywasz cały czas? No? I dobra. Nie mam. Idę... No mam. Wszystko przez szybę, zobaczymy jak zaraz na zewnątrz. A z wrażenia wypadło? Będziemy mieli panią Basię. Ja na kasecie w sumie to mam takie... Cały skład. Jedną kasetę już mam taką naprawdę. Przetestować. No właśnie. I kupię Dla mnie za sprzątaczki. Testowanie kamery. No. I naszą Renię weźmiemy. Spadaj! Ja się spadnę. Pani Basia. Musimy najwięcej panią Basię. No. Bardzo ładnie.
Nie? Cześć. Do widzenia. Pomóż coś. Prezes. Prezes, no. Ja już tyle miałem. Chodź do windy. Porobione tych zdjęć. O. No tak, ale wiesz. Jedziemy sobie ładnie windą. Widziałam plakat tego. Gdzie nagrywali? Ale świetnie. Super. No. To za blisko. O, tam można zobaczyć. Tutaj dużo ludzi przychodzi, wiesz, kamerować. No pewnie. Dobra. Tylko efekty jeszcze bariery różne, wiesz? Za szybko tak nie zmieniaj, powolutki. Bo wtedy ci się będą, wiesz, bo tam też jest jakieś światełka takie. I do windy do środka. Ta piosenka leci. Teraz? Dużo zdjęć, widzisz? No, rzeczywiście. No, tych zdjęć można napierdolić, a napierdolić ile wlezie. Piesek idzie. Podobny, nie? Na pewno. Bardzo ładnie. Na windę też nagrywałeś, czy tam? Fajnie, że te obrazy tak. To się tak ciągnie. No tu jeszcze blink. Dobra, chodź, bo tam jeszcze robota czeka. Zdjęcie. Aha. Gołącią. No. Momencik. Jak będzie przeprowadzka, to możesz ich uwiecznić, jak będą. No, nie, to za jasno. I zaraz tu beknę. Ja to wiem, a tam jest już mało. Ale ja też chcę. Chcesz kolację jeść? Ja się nażarłem. Ale zjeść. Dziwnie widać. Nażarłeś. Pokaż. No kurwa nie zostaje, bo jak w ogóle wyjdą się z tego samochodu i jadą. Ty. Mało, mało. Uuu. Ja pierdolę, jakie fajne.